Baraka baake, Cheikh Abdul Qadir. Komi miŋ bi jee doroŋ, musilimoo si a kata, nootumaayaa, i be baaroo miŋ ke la, a ye seneyaa. Baawo baaroo buka sele Ala kaŋ miŋ maŋ seneyaa jalla wa ala. Wo loŋ ka baaroo ɲiŋ wuli Ala ɲaaɲiniŋo kamma, Ala joosotoo kamma. Hani n na baariŋolu minnu ka sunkari sukuroolu dii, aniŋ minnu ka tamarewolu janjandi. Moo wo moo niŋ i ka moolu nafaa, i ɲanta ka a loŋ ko i be a ke kaŋ i faŋo le ye foloo. I kana wasu moo ye deemaa kuu la, i kana wasu moo ye kibiri moo ye kuu la. Feŋ wo feŋ i ye a ke, Ala le ye i nootindi a la. Aduŋ fanaŋ i ka a ke i faŋo le ye. Woto Ala ɲiniŋ jee subhanahu wa taala, i kana jayiri ɲiniŋ jee, i kana wasu mooyaa la, i kana kibiri moo ye kuu la. Hadamadiŋo ye kuu wo kuu ke noo, kayira kuwo to, kututee kuwo to, Ala le ye a nootindi a la subhanahu wa taala. Woto wasu kuu te jee to. Moolu se wo bondi, n si a kata m bee ŋa n faŋ kuluu, baawo hadamadiŋo naasita. Bari m bee ŋa n faŋ kuluu, ŋa famma jiyo taa, ŋa ŋaniyo kalisandi Ala ye. Baawo baaroo buka sele Ala kaŋ niŋ a maŋ kalisa Ala ye. Ala buka baaroo muta fo miŋ ye a loŋ ko a kalisata ate Ala ɲaaɲiniŋo kamma, Ala joo ɲiniŋo kamma, ate Ala na duɲoo ɲiniŋo kamma. N si a kata n na mammaŋolu, ŋa i loo ikhlaasoo kamma. Fulanjaŋo, miŋ mu sarti fulanjaŋo ti puru Ala ye baaroo muta, wo le mu ŋa a kata nuŋ, n na baaroolu ŋa i loo kiilaa la sunnoo kaŋ, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kiilaa ntolu ŋa a loŋ ko moolu bee ye a kanu, musilime kundaa kay. Niŋ i ko kiilaa, moo bee le ka a fo ko i ye a kanu le, sallallahu alayhi wa sallam. Moolu ye i diŋolu toolaa. Bari niŋ sunnoo naata i ko kiilaa le ko, i si doolu je i kamfaa, i si doolu je i ɲaakuyaa. Aduŋ baara te jee miŋ be muta noo la, fo i ye a ke ko kiilaa ye a ke ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa sallam. N na ɲiŋ saloolu, niŋ i ye a je n ka sunkaroo suŋ, kiilaa le ye a yita n na. Suŋ tiɲaa kuwo la, ate le ye bo ɲiŋ ɲoo to. Woto, ŋa n na kuwolu loo a la karandiroo siloo kaŋ, a la yaamaroo siloo kaŋ, a la sunnoo faasaa kaŋ. Moo kana i la keebaa la kuma tambindi a la, moo kana i la alifaa la kuma tambindi a la, moo kana i la kabiila la kuma tambindi a la. Ate le mu kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam, miŋ ye a loŋ ko ate le mu alimaamoo ti kuwo bee. Komi niŋ a be baluriŋ bii, misaali la, a naata Seeju Jaame baa to jaŋ. I ye a miira jumaa le be tambi la a ɲaato? A te keeriŋ. M maŋ a miira duniyaa bankoo be keeriŋ niŋ kiilaa funtita ko bii kiilaa bi jaŋ. Alimaami jumaa le be haaɲi la i ye a fo nte be tambi la kiilaa ɲaato? I ye a loŋ wo te keeriŋ. A be wo le ɲaama niŋ a la kumoo fanaŋ naata, moo kana moo la kuma tambindi a la kumoo ɲaato. A miira miŋ ɲanta ke la wo le mu, muna ɲiŋ ka ɲiŋ kuma miŋ fo, tooɲaa tooɲaa kiilaa le ye a fo baŋ? Niŋ a koyita m ma ko kiilaa le ye a fo, silaŋ kumoo bee ɲanta tara la wo ye kooma le. Baawo a la kumoo mu alimaamoo le ti, ko a faŋo mu alimaamoo ti ɲaamiŋ. A jiibee fil Isra wal Mi'raj, a la suuta senewo sallallahu alayhi wa sallam, annabiyomoolu, Ala ye i bee kafu ɲoo ma, ate kiilaa le keta i la alimaamoo ti ka i sanindi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A be wo le ɲaama, niŋ alikiyaama luŋ fanaŋ detoo keta, annabiyomoolu bee, niŋ moolu taata i kaŋ puru i ye Ala maanaa, i bee si laa juuroo dantee, i bee ka labaŋ miŋ fo la, ali taa kiilaa fee jee, sallallahu alayhi wa sallam. Woto ntolu ŋa kuu baa le soto kiilaa mantoo. Tuma miŋ na Ala ye kiilaa ke n na annabiyomoo ti, ŋa kuu baa le soto. Bari miŋ mu jaakaloo ti, niŋ i ko kiilaa, doolu ka a fo n na keebaa foloo, wo mu kuu baa le ti miŋ ye a loŋ a jaakaloo warata baake, baake, baake. Wo n si a kata ɲiŋ kuu fuloolu, niŋ ŋa n na baaroo loo wo kaŋ, alhamdulillah. Ŋa n na baaroolu wuli Ala kamma, n na baadiyaa cokoolu, n ka miŋ dii moolu la. I ka feŋ wo feŋ dii moolu la, Ala le ye wo, i harijee le mu de, Ala ye a safee. A faamu le, fo i si a dii le, i sawoo te jee. Fo i si a dii le. Yoo, niŋ i ye a dii Ala kamma baadiyaa kaŋ, silaŋ wasu te jee, aniŋ saatar te jee, ɲiŋ sunkaroo dammaa m bataata le faŋ ŋa maanu sukuru boto 100 le kii, ŋa doo kii kaari, nte bataata n te a ke noo, kana wolu fo. I ye miŋ bondi, i ye a dii, wo le mu i taa ti. I ye baadiyaalu coko miŋ na, i ye moolu suntendi miŋ na, i ye moolu soroka miŋ na, i ye i la haajoolu jaara miŋ na, i ye sewoo dundi i kaŋ miŋ na, wo le mu i taa ti. Woto kana wo saata moo ye, kana a ka ke i pasita le faŋ. Hani kana wo ke. Niŋ ŋa wolu ke, wo be ke kuu la baake. Ntolu nak m be soolariŋ waati wo waati, ka n sondomoolu suusaa Ala la kumakaŋo la aniŋ kiilaa la kumoo la, sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ kamma noolu si bo m bala. Ala la kumoo niŋ kiilaa la kumoo, wo le mu n na suusaaraŋo ti, wo le mu n na jampewo ti. Meŋ be noo bondi la m baloo bala, a be noo bondi la n sondomoo. Moolu ye kuuraŋ wo kuuraŋ ɲini, kuuraŋo miŋ ye a loŋ ko a si moo seneyandi noo, wo le mu Ala la kumoo niŋ kiilaa la kumoo ti. Baawo Ala faŋo ye, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Ala ko nte le ŋa kiilaa kii kunfiŋolu kaŋ, yatlu alayhim ayati, aayoo miŋ jiita a kaŋ ka bo Ala bulu, a ka wo karaŋ i ye, wa yuzakkihim, a ka i kuluu. Noonte saayiboolu jiibee, i tarata nuŋ ɲaadii le, aniŋ i naata labaŋ ɲaadii. Kiilaa le ye i kuluu wo ɲaama, sallallahu alayhi wa sallam. I keta saada, qaada, hani tubaaboolu minnu maŋ tuubi, i diyaamuta saayiboolu la kuwo le ko jiilun farid, mantoo miŋ kiilaa ye i kuluu, a ɲoŋ namaŋ soto duniyaa kono. Bari i tarata nuŋ dolo miŋolu le la, aniŋ ka sapi ɲoo la feŋolu kaŋ, aniŋ kuu jamaa, a naata i kuluu muŋ ne la. Mee kuluu moo doo la kuma la de, keebaa foloolu la kumoo feŋ, na kaabila keebaa kariŋ na kumoo. A ye i kuluu bil kitaabi wa sunna. Qur'aanoo aniŋ ate faŋo la kumakaŋo, a ye i kuluu wo le la. Woto, ntolu fanaalu te hayira soto la, n te ɲaatotaa soto la, n na baaroolu te sele la ka taa Ala kaŋ, fo ŋa tara kiilaa kooma, sallallahu alaihi wasallam. Junayd, ɲiŋ suufiyoolu la, ka a fo i la keebaa, ka a fo a ye Junayd, Abu Muhammad. A ko, kullu turuqi masduda. Sila wo sila niŋ a ka moo futandi Ala ma, a bee bundaa be sorondiŋ. Illa man iqtafa athara rasulillah. Fo miŋ naata kiilaa kooma le. Niŋ i lafita i ye futa Ala wo ma, fo i tara kiilaa koo. Woto ali ŋa tara woto, nte ka a fo siiɲaa jamaa, moo miŋ ka a fo i ye ko Ala ko kiilaa ko, wallahi, wo te i jamfaa kuu to. Aduŋ a maŋ paree buloo bula n na see kono. Ŋa a miira niŋ i maŋ laa a la, i ɲanta miŋ ke la, wo le mu na ɲiŋ ka ɲiŋ miŋ fo. A la wo kiilaa kuma meŋ, a ko kiilaa ko daameŋ, a kaseetoo taa, i taa moo kaŋ miŋ a ye Ala loŋ, a ye kiilaa loŋ, i ye wo hadiisoo ɲininkaa. A kana ke hani jaŋ moo, taa Senegal i ye Suruwaalu ɲininkaa, walla Fuuta i ye taa Fuloolu ɲininkaa, walla i ye taa fo Konakiri, i ye taa Fuloolu ɲininkaa, minnu aniŋ i maŋ deŋ feŋ na, minnu ye hadiisoo loŋ, i ye Qur'aanoo loŋ, i ye i ɲininkaa. Niŋ a be neeni la, a be koyi le i ma. Bari ka tara kuwolu ke la, i ye tara lafiriŋ jayiroo doroŋ na kuwo ɲiŋ kono, aniŋ fanaŋ i ye kuwo ke, ŋa Abdul Qadir maakoyi le, bari ɲiŋ ka m batandi baake le. I ye a dii a la fo ka pare, i be i la pasoo tandi la, a ka m batandi le, non, nte wo noo la. I ye feŋ miŋ ke fo, kana i la baaroo tiɲaa. Niŋ i ye feŋo ke doroŋ, Ala tentu miŋ ye i mantaa beŋ fo musilimoo la haajoo jaarata i. Ala tentu miŋ ye i mantaa beŋ fo i ye moo suntendi noo. Ala tentu miŋ ye i maakoyi fo i ye i faa soroka noo, i ye baadiyaalu toki noo. Bari kana dete. Niŋ moo faŋo naata a ko i ye m maakoyi, Ala ko, wa amma sa'ila fala tanhar. I kana detendi. I kana beku, i kana malundi. A fo a ye ko, bii i maŋ buloo tara yiriwaa de. Bari seli la ma m be katar katar. Niŋ i ye ŋaniya kendoo soto, ko i be katar katar la pour a ye a soto, a la haajoo ye jaara i bulu. Ala subhanahu wa taala be sooneyandiroo ke la i ye pour a la haajoo ye jaara. Haa, abadan. Fo Ala ye sooneyandiroo ke. Bari moo doo bi jaŋ, nte m bataata le, saayiŋ saayiŋ ne, kaari bota jaŋ saayiŋ, ka a la buŋ korekee to, kaari fanaŋ bota jaŋ, kana wo le ke. Fulanjaŋ i ye i la kuwo loo kiilaa la sunnoo kaŋ. Kiilaa ye a ke ɲaamiŋ, feeree ke i ye wo la, i ye a ke wo ɲaama. I ka a tandi ko waatoo ɲiŋ banta, nte baadiŋolu be i tentu la, niŋ kuma fota miŋ maŋ laa kuwo mu joyaa naasoo ti, niŋ kuma fota miŋ tembeta a la kuu to, Ala la mantaa be n doroo le mu wo ti. M be baadiŋolu tentu la Pakaawo bankoo bee kaŋ, Seeju saatewo kono, m be radiyotiyolu tentu la, m barimaa bi jaŋ Tijaani Daraame, m be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la a la nuutumaayaa kono na programoo ɲiŋ na. Alamaa Ala ye n naasoo siimaayaa la, a ye n naa mee ɲaato. Kilirilaa ɲimmaalu bee, Alamaa Ala ye i bee joo. Wallahu taala alam. M be n na baadiŋ Tabaɲankoolu bee kontoŋ na, Kabaakoto, aniŋ Tabaɲaŋ Santu Soto, m be i bee kontoŋ na, aniŋ n na baadiŋ Buuɲaadunkoolu, aniŋ baadiŋ ɲimmaalu be duniyaa daa wo daa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waatoo wo soto, n na invité baa mu kitiŋ Cheikh Omar Fall Jite, ali ye a loŋ ne, a naata ka moolu maakoyi ɲiŋ kacaa buŋo to kaŋ. N ɲinata n koto ma Bakar Jite, m maŋ a kontoŋ, Saxaar, professeur, waati wo waati a ka kiliroo ke, m be a kontoŋ na, m be a jayi la, inshallahu taala.